Nos escenarios, cantando, voz, todo. Pero canta lírico, ¿no? Canta, No. ¿no? Ten éxitos. Oye, pero que cantar lírico también puedes tener éxitos. No, pero música. Digo, canta lírico A y dice, ver, no, tiene éxitos. No, música popular de Sí. O sea, conoce a todo Galicia porque bueno, é moi famosa e ten muitísimos temas que, eu que sei, moitísimos éxitos. Vamos a poñerche un deles. Este é un dos éxitos. E despois sacou outro disco con esta canción. Bueno, sí, tiene una línea muy marcada. No, esta é da primeira etapa, pero despois xa foi con. Oye, cuando algo E te ahora funciona. está aquí porque puidémola convencer, se non non viría, puidémola convencer pa que viñera hoxe aquí e así poder presentar o seu novo disco. Aínda que ela como empezou, como se fixo famosa en Galicia, foi con este tema. E despois de cantar este tema, anos máis tarde puxo a bailar a todo Galicia con este outro tema. O tema é precioso, non? Yo creo que el chiste no se ha gastado aún, ¿eh? Yo lo pondría Ella un par de- traería unha máis. Yo creo que te caben dos. Casouse catro ou cinco veces, tuvo unha vida loca, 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 loca. No, isto é mentira, isto último inventei eu, no, é unha muller asentada, de misa, e é a gran Pili Pampín. Pili Pampín. Pili Pampín presenta. Quizá este xa iba. Yo te he dicho que te cabían Sí, dos sí. más y acabas de dar dos más. Berto Romero, esta é a grandísima Pili Pampín. El nombre no suena raro aquí, ¿no? Pili Pampín os parece. Pero non che parece un nombre para arrasar na música? Sí, a mí me parece como inventado como por un niño, pero es lo que pasa con los nombres, si no los conoces te suenan raro. Pero non é o seu nombre Pili verdad. Pampín. Bueno, non sei, Pili No, Pampín. pero es nombre artístico, supongo, No, que, Es no, artístico. artístico no, se quere dicir que o seu sería peor, eh? Pampín. Es un apellido No, Pampín, sí, típico de Pampín aquí. é un apellido moi galego. Es un apellido gallego? E Pili, Perdón, Pili, no quería ofender. Pili, no me quero tirar as mamparas ao vuelo, pero pode vir de Pilar. Tiene toda la pinta. Yo, la verdad es que esta vez creo que sí. ¿O quieres que me rompa las gafas con la moneda otra vez? Crees que é a gran Pili Pampín? Yo creo que sí. Yo creo que estás haciendo broma con la canción. Un chiste que te has sacado tú de la manga. Pero que yo creo, yo cuando la he visto he pensado, es cantante. Porque ten planta de artista. Sí. ¿Verdad? Sí. Qué listo eres, tío, de verdad, claro, por eso triunfache, claro, normal. No, me la estoy comiendo doblada, ¿no?